Bokhorok tana oro oro. Tei yakung rok bo da. Tei bo bola lengwi thangkha tana. Mukur bai togo hinwi sakamo. Aswk kasui de bokhorok rwkha puila helmet thupjak. Aswk eto kotorma. Hwnkhe rwmani helmet tongwi jai aphuru bokhorogo chaplai liya. Khorok bwswk borok aphuru? 12 jora rwkha abo de. Manwi khe twijak? Bo yago da tongo, kukiri tongo, lathi tongo, bebak tongo yago. Nwng boroni phai tongmani? Office bai de Gabardini phai tongmani. Chaptoli diklo. Agriculture side. Agartala posting. Mane Gabardi posting, Gabardi hoide Agartala phaibai ta, Agartala tongo. Acha. Ka jaga borok lama kasui tongo khe, ang saka ang office ni se phaimani, aro kisa lairi rohordi. Abo a kok thaisa sama bai se pura ekdom attack khlai bai kha. Tei kisa chwng request khlai di ba, bike kiwi pan khnai. Basina bagwi, ebo ano referee bukha, basina bagwi ang ko poito, pukhir poito bakri bakhlai kharka. Topo yogli a pukhir poito bo referee bukha. Ara rod bai, latha rok bai, darok tijak. Nini mung tamo? Ani mung Biswa Debbarma. Ang agriculture chari. Koita rok gotna wngmani wngna bo? Abo 4:30, 4:30, 5ta o bisingo ta. Acha, acha, acha. Tabuk tam tam injury wngkha nini yak bai khe ta na? Oro yak bai khe fracture wngkha khe pura khe oro bisaba o. Pura o. O, iko tak GBC ko. Ai, referee, referee, bo laro. Dara dengka. Oro oro helmet kiri ke thik abo. Ebor babe rekha. Nono bunai rok no se sinisa. Chehara no ke sino. Bo bai apono. Borok bo bodol ni eba ke bo tam flag tlag to tong. IPFT. IPFT ni na. Oh. IPFT ni flag tinta se bodo tong. Ram se bodo. Oh, tinta flag. Chwng aphuru se bongaro ni accountant tongo. Hingke biso tongo, ang logi tongo. Hingke ang tongo, ang logi khe ang borok bike o kajak. Bo scooty bai, hingke boni accountant bo scooty bai. Hingke kai tongo hingke chwng request khaikha, chwng to office ni phaimani, chwng nang khe nongno chwng manio, nongno chwng sonmanio, chwng tobo nongno mani mani hisabe, chwng ba Agartala thanai ba, himwi phano thanai hinwi sakha. Borok maniliya. Chini IPFT ni borok rok bujak tongmani norok abo saide ma. Abo hai. Chwng to abo sai mana thangya bwle. Tangwi chwng bo office ni samung bai phio. Nongno chwng request khaikha. Normally, a kok saka khaino, bono log logi no ustra kotorma bai, kotorma helmet twi khe bo ajang twi thango. Erpore ang logi no khai, yak bai bwkha helmet twi. Bwrwi no phano yak aliya borok. Oh. Ang logi bai agriculture chai twi, eki department eki office o. Gabo dibo bosti. Hingke borok obo phone to mani ya. Hingke ang thangwi bono kukur tuklai bwkha. Hingke ang thang mana phainai bo south liya. Ang logi ba borok liya, accounting ba borok liya, obo hai bai ma tongkha. Yak bai se boitora ang. Yak bai se boitora ang scooty chalogwi. Yak bai se boitora. Yak bai se boitora ang scooty chalogwi ba kharka. Scooty o yak bai se choli ase. Ahai no bo bai. Purbo te ke scooty chalogwi ba kharka. Hai se bai se wai ke. Ekdom borok buthara re ro ba re. Hello. 10, 10.